Dzień dobry moi drodzy, ja jestem Niklaus. Nie nagrywałem już 100 lat na YouTube'a żadnych gier, ale to jest taka nie do końca gra. Jestem ja i jest ze mną cały czat, znaczy ci co przyszli na Ninja Streama. Witam was, czat was wita. I teraz moi drodzy wchodzimy, tu jest asystentka Patrycja. Wchodzimy w świat Spidermana. Tylko tu trzeba najpierw sobie wszystko elegancko tego. O, dobra. Muszę sobie obadać. Tu jest to, tu jest to. Dobra, Patty, daj pada. I możesz mi czytać, co piszą na czacie. A, ja sobie skalibruję zaraz. O, to ja. Sprawdź w otoczeniu, czy nie ma niczego, na co możesz wpaść. Chyba nie. W porządku. Na łóżku. Na łóżko to tam mówię. Dobrze mnie słychać w ogóle na streamie, co mówię? Raz, raz, dwa, trzy. Chyba dobrze. Ciemność widzę. Ciemność! W ogóle, jakby co, sprzęt wypożyczony został od Dawida B. Dobrze. Dobrze, dobrze, to dobrze. Ładowanie. Dobrze jest. Dobrze, to super. Okno zamknięte. Zamknięte. A czemu ma być... Właśnie, mógłbym uchylić lekko. Press any button. Okej. To jest z okazji tego, Krzywogłowy czy... że wychodzi nowy Spider-Man. To wydano na PlayStation VR coś takiego, no właśnie coś takiego. Tu jest zaplątane coś? O. Nie wypadnij. O. Look straight ahead and hold options button for 2 seconds. Tu jest moja pała. A mam tu kieszenie? Mam. O. Tu sobie mogę pały załadować. Jak cowboy. A w ogóle kojarzysz taką grę Sniper Elite Patty? No. To ona na VR-a wychodzi. Ha. To będzie fajne. Dobra, tak stoję prosto. Tu jest komp, no to tu jest prosto moje. O. No i super. Marvel. Create VR. Spider-Man daleko od domu. Wirtualnie realna eksperiencja. Cześć Patryko. O! I właśnie na tym, możesz trochę ściszyć Patty na tym, na interfejsie, to co my słyszymy, wiesz którym? Pierwszą sprawą w lewo, No. delikatnie. O! Dobra, Dawaj Niklaus, coś się kameruje. dobra. Weź pada ode mnie. To jest właśnie na tym VR-ze od Playa, no że nie mogę tego w żaden sposób z czatem zintegrować z Twitcha i nie widzę co piszecie. Ale Siema Pawlos. tak to jest fajne. Siema, siema, witam. Credits, audio, voice, dobra. To są moje rączki w ogóle, widzicie? Tu jest mój pokój, patrzcie. I nawet się wszystko zgadza tak jak jest u mnie w pokoju. Tu jest okno. Tylko łóżko powinno być tu. Ale jest biurko. To jakiś... Co to jest, kurde? Commodore. Brudne naczynia, to się zgadza. Tu monitor stary. Półka nawet jest taka. To też się zgadza. Takiego czegoś nie mam. Drzwi są nie w tym miejscu co trzeba. Szafy takiej nie mam też. No, o, komp jest. To się zgadza. No ogólnie to podobnie. Dobra, i teraz mamy dwie takie opcje. Fabuła, która tu trwa, jakby sprawnie to przejść, to chyba z 10 minut. I free play. No, i staty jakieś, nie wiem czy coś tu jest. Nie ma nic. Dobra. Co tam piszą? Pisze ktoś coś? Spoko sprawa, dobra to jest. Jeśli będzie realistycznie jak w Spider-Manie, to cię wywalą za brak opłaconego czynszu. Nie. No wygląda trochę na takie właśnie... Nie mam nóg, ale można się po brzuszku pogładzić rączkami. W ogóle na ekranie to widać tak jak ja to widzę, czy jakoś inaczej? No? Czy na ekranie to widać tak jak ja to widzę? No. Że rączki i ten... No.
Dobra. Są dwa tryby. Ten imersywny jest fajniejszy. O, dzwoni jakiś rubas. Ned. Hey, go for Spidey. Yeah. Hey, go for Peter. That's a weird answer, dude. Where are you? Please tell me you're swinging at this exact moment. Kind of. No i tu mamy maski. Ja już raz grałem i mam zupgrade'owaną, albo mam zwykłą. A patrz, a nie da się naraz na przykład. Co tam jeszcze jest? Są okulary fajne. Dobra, nie przewidzieli takiej opcji. Dobra, weźmiemy sobie zupgrade'owany. If I were you, Yeah, I'd never patrz, take to that ja. suit off. Not even in the shower. Ned, gross. Niklaus Spider-Man. Tutaj się obracamy, jakbyśmy się szybko próbowali obrócić. To jest the button to fire webs. Patera. A, te wszystkie ślady. Mama jak wejdzie, to się powie, że po We have to wrap pajęczynie. up the list before we go. Since you're out, just finish the mob thing, then we can map out our natural best. Right, good. No i tutaj sieci się wyczerpują. Ale wystarczy, że sobie damy tak i są załadowane, dobra. Wyłazimy oknem. Nie jest to na pewno gra do ludzi, co mają lęk wysokości. A to zresztą zaraz zobaczycie. Tu mnie teraz będą uczyć jeszcze trochę. Tam komentarze powinno lecieć Aha. No tak się biega. Press move button to jump. A, tu się skacze. To jest sprytnie, no bo mamy dwa kontrolery i no te same przyciski, na przykład tym biegniemy, to tym skaczemy, albo tym biegniemy, to tym skaczemy. O, i lepimy się do ścian fajnie, żeby sobie skoczyć ze ściany. A co mi kazali zrobić? Kurde, bo mi podskakuje do niej. O. Uhu! No słychać po byku. Co? Nie wiem. No bo starosta jest kurde głuchy. Wszyscy jakoś słyszą wszystko. Co ja mam robić tutaj? Gra za głośno, gra za dużo. To ścisz na OBS-ie trochę. To już jest ściszona. I patrz tam, czy jest okej. Teraz? Kurde, bo ja nie słuchałem. Teraz nie wiem, co ja mam zrobić. Miałem wskoczyć. Lepiej, Patty, dobra. Ej, co się stało? Przestał mi skakać. Ztknąłeś. Kuźwa! Coś się zepsuło. Jeszcze. No miałem tam skoczyć, nie mogę skoczyć. Nie mam nóg nawet, żeby coś zrobić. A teraz? I nie mogę się ruszyć stąd. Siema, Roxart. Boże. I tak się kończy przygoda Spidermana. No nie nałaził się. Git, dobra. No nie jest git. O! Skapło się chyba, że coś mi nie szło. Co tak w godzinach popołudniowych wcześnie? Odpowiadaj, ja ci czytam. Co? Co tak w godzinach popołudniowych wcześnie? No bo tak. No, O! Ale się poci pysk. To jest Bytom właśnie. Yes, obviously because internet. Is this building insanely tall or is it just me? O! No i tu sobie idziemy.
I teraz tak, jak ktoś ma... jak ktoś ma lęki... O kurwa. Chociaż miasto się składa z takich prostych raczej tych, bo wiadomo, że no to jest tylko taka krótka pokazówka. No to tak trochę się cyka człowiek. Dobra, i teraz uwaga. Można się obstać. No, o. No idź. Quick, web that building. Dude, this looks easy. Yeah, it's not that easy, trust me. Siup, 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 siup. This is awesome. To jest najbardziej puste miasto na świecie. Patrzcie. Jacyś ludzie niby tu łażą, nie? O, patrzcie, siema. Przyszedłem ocalić was. You could make bank Kolego. providing your own rideshare service. A. To jest sztuczne miasto chyba, są sztuczni ludzie. Ale jest duperka. Pokają. Dobry. I think a different bug could O might be cholera. be. O cholera. I'm allergic to those. Proszę I panią, mean, an experimental wszystko w porządku laboratory. tutaj? You know, like Tutaj, o. I'm trying to Ej, ale ona concentrate, jakaś taka man. mała, jest Right, niewymiarowa. sorry. Zero interakcji. Znieczulica totalna w tym mieście panuje. Dobra, co myśmy tu mieli? Idziemy. Ziu, ziu, ziu. Ale ten efekt tego bycia tak wysoko, jak się tak podnosi, to jest takie uczucie, jakby się faktycznie gdzieś wysoko się wspinało. Także fajnie. Chociaż no, to miasto jest mega proste takie. No nikt z kuli tam pokazówki takiej nie robił miasta całego jak w GTA. The sky is falling! Literally! Get out of there! Peter? Can you hear me? O, ciężkie jest to życie Spidermana. Yeah. Oh, thank God you're back. You got hit. Wielki zły robot atakuje miasto. Na szczęście nikogo w tym mieście prawie nie ma. Tylko sztuczni ludzie. That thing is using the roads for armor? He's like evil Budował Legos. sobie Please drogę don't ruin Legos for me. z asfaltu. W Polsce jakby taki robot nas zaatakował, to by nie miał z czego zbudować. Pull off the armor! Tu są jego kurde przydupasy. Pull off the armor! Dobra, i teraz patrzcie. Chciał tam wejść. No wyżej, wyżej. Zaklupia do okna. Halo! Puśćcie mnie, halo! O. I teraz pa. Wychylaj. Ała! Ała! O kurwa! I teraz... Got it! Dobra. Evasive maneuvers! Don't let him Kurde, get away! przydupasy.
I think he's heading for Central. We're running out of time. More bad news. At this current speed, that thing is gonna get there in about 3 minutes. Thanks to the encouragement. Czekaj, gdzie jest komp? Tu, nie? Can you trap him with your webs? Dobra. Force him into a dead end. Hurry! Siup, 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 pa, siup, siup, kryłka. Kurde, zepsuł mi rękę. I teraz trzeba zrobić mu tego. Kurde, jak się tą blokadę robiło? Nie psuj mi rąk! Co on tak zadupia? A? I co teraz? A. Kurde, nie mogę się odwrócić. O. Ja go muszę wyprzedzić. Dobra, jeszcze trochę. Kurde, szybki! On całe miasto przebiegnie. Dobra, dobra, dobra. Wie. I zepsuł mi. Dobra. Jak to było teraz, kurde? Wiosłuj żeglarzy, wiosłuj. No. Kuźwa, nie umiem tego zrobić. Dasz mi rączki popsuł. Czekaj. Ciś. Tak, nie, to żeby się zatrzymał. Nie, właśnie. Trzeba o. I teraz się... Kuźwa, dasz mi rękę zepsuł. Nie, starosta, dopiero jak się przeprowadza. Potem na imprę jedziemy. No, to. Dobra. I to się robiło jakoś tak... Kurde. O! Tylko ja nie chcę do tego. I think it's working! O! Shoot him! Yeah. Got him! O, ty gnoju. No! Rączki! Pa. O, zwalił mi się na łeb. Cześć Koala, cześć Ksyktus. O. Zło pokonane. Oh yeah! Oh yeah! What would you do without him? Cześć Hekus. O. To było krótkie, ale jestem cały spocony już. Także w taką pogodę nie wyobrażam sobie na takim VR-ze jakichś bardziej jeszcze wymagających operacji. Dobra, i to była taka krótka część fabularna. W sumie mogliby całą grę taką zrobić, tylko bardziej dopracowane, wiadomo. Bo były już takie gry całe na VR-a, na przykład Batman taki był. Ale to był lepszy sporo. Znaczy bardziej rozbudowany, no to jest taka darmówka.
Dobra, maska. Gdybym nie wiedział, w co Niklaus gra, to bym pomyślał po ruchach, że to artystyczne dojenie krowy jakieś. Aha. Okej. Hot. Ale fajna Iwona. Dobra, i tu teraz mamy taki tryb. While standing still, put your hands. O, są faktycznie. A te dźwięki takie jak ze starej gry jakiejś. Dobra. Rączki załadowane. Uwaga. Tu jest coś. Tam. Jak tam wejść? O! A to chyba... O! Aha, to jest combat trial. Dobra. Sick. Weź się tak ścignij. Ścignij. Fajnie jak prawdziwy Spiderman. Zaraz, czekajcie. Gdzie są te? Tu! Kurde, zepsuł mi rączkę. Na dół! No, chodźcie. Czerwone pająki. Może to już. Ty, no nie ma żadnego, a czas mi leci. New record. Woohoo! Jestem najlepszym Spider-Manem na tej konsoli. Idę. Ale to wszystko. Dobra, co tu jeszcze było? Nada. O, Weź jeszcze raz. tak? Dobra, A jakie z pośrodku pająk? pająk. Nie ma jakiegoś innego słowa. No to nie ma. Przynajmniej ja nie znam. Gdzie te cele były tam? Pająk. O tak, kurwa, o! Tam jest ten. Pajano. Dobra. A, tam coś jest. O! No chodź. Kurde, szybko się kończą te sieci. O! Jestem w jakimś... W ogóle te budynki też są ciekawe takie. Nie za wiele w nich jest. Tam to jest. To co tu trzeba zrobić z tym? I przez to przejść? Time trial. No chcę. Z tego mrugania to zaraz ataku padaki dostanę. Jakiego mrugania? Ale gdzie jest mruganie jakieś? No, Że jak się obracam? no. Aha, no tak to jest. Bo tak się można, nie, ale jak trzeba szybko, no to tak jest wygodniej o wiele. A! Co?
Ale do czego ten czas jest? Spiąć się? No to się wespłem i co? Aha, i czas się skończył? I nie wiadomo. Dobra, a zobaczymy zawsze najbardziej interesującą rzecz w grach. Czyli czy można na przykład do wody aż wejść. Aha, dobra, to już widzę, że nie. Sprytnie i delikatnie ograniczony obszar gry i tu prąd powinien kopać jeszcze. Brawo. Pa, teraz GTA. Jest tam ktoś w tym aucie? Ja. Ty? No. Bo przeskoczyłem na nie. Ej, te auto w ogóle jakieś takie... Albo ja jestem taki ogromny, albo to jest bardzo niskie auto. Zakleję mu opony. Się wydupczy. O, tu mamy jakieś sklepy, going out of business. O, Geschenk. A to po niderlandzku. No. No i moi drodzy, tak to wygląda. Jakby... Możesz rzucić tym propotem. Nie, nie ma... O, jedzie coś, pa. Halo, panie! Kurwa, stój! Zablokuj się. On się najskuteczniej sam blokuje. Panie! Halo! Czekaj! Kurwa! Stój! Pa! I na auto. Co? Czego titasz? Idę, pa! No ten już jest taki spory. Fajny tutaj, masz coś brudne na reflektorze. Spidermana popierdoliło. Silnie popierdolony Spiderman został odnaleziony. Dobra, no i niestety to tyle. Kingpina nie ma, Goblinów też nie. Był tylko wielki, ale w tym filmie nowym chyba ich też nie będzie. Był tylko wielki zły robot. Dobra. Czekaj, gdzie tu się... W ogóle tu nie ma żadnej pauzy chyba. Także no cóż mogę powiedzieć. Jeżeli ktoś zawsze marzył o tym, żeby zostać Spidermanem... O, cały mokry. Się muszę obetrzeć. To jest najlepsze, co was może spotkać. No oprócz jeszcze tej gry Spider-Man na PlayStation, która jest o wiele lepsza od tego, ale wrażenia VR-owe są bardzo ciekawe. Także jakby ktoś dysponował, to jest też na PC-ta. Jakby ktoś dysponował VR-em, to ta gra jest za darmo. Można sobie przetestować, pomachać trochę pałeczkami. I jest taka, w ogóle jest fajna ta gra na VR, jak ona się nazywa? Coś tam... Truth and coś tam, taka ta akcji. Blood and Truth chyba. I ona wygląda bardzo fajnie i zastanawiam się, czy jej nie nabyć. Także dajcie znać, jak wam się to widzi. Ja dziękuję pięknie za uwagę, to byłem ja, Niklaus. Zapraszam na streamy na Twitch TV Niklaus, gdzie właśnie takie rzeczy się dzieją. I nie tylko takie. A tu była moja urocza asystentka Mordora. I to tyle. Uwaga! A oczywiście sub i dzwoneczek. Cięcie.